Beth yw llesiant ariannol? Yn gryno, mae'n ymwneud â theimlo'n wydn, yn hyderus ac wedi'ch grymuso'n ariannol. Mae'n golygu gwybod y gallwch wneud y gorau o'ch arian o ddydd i ddydd, y gallwch ddelio ar annisgwyl, eich bod ar y trywydd iawn ar gyfer dyfodol ariannol iach. Pam y llesiant ariannol yn bwysig i'ch sefydliad? Nid oes amheuaeth am y cysylltiadau rhwng llesiant ariannol a llesiant corfforol a meddyliol pobl. O boblogaeth y DE heddiw, a gan 22% lain y 100 o ganylion yn gefn iddynt. Mae 17% yn aml yn benthyca i brynu bwyd neu dalu biliau. Nid oes gan 52% gynllun ar gyfer ei harian ar ôl ymddeol. Gall straen ariannol a'i sgil effeithiau ar iechyd meddwl ac iechyd corfforol, gael canlyniadau difrifol i unigolion, sefydliadau a chymunedau. Amcan gyfrifir bod 13 miliwn o ddyddiau gweithwyr yn cael eu colli oherwydd pryderon ariannol. Dywed 59% o weithwyr fod pryderon ariannol yn ei hatal rhag perfformio ar ei gorau. Beth yw'r fantes i mi fel cyflogwr ac i'm gweithwyr? Nid dim ond rhai ar incwm isel sy'n dioddau straen ariannol. Byddai pob un o'ch gweithwyr yn elwa o agwedd gefnogol at lesiant ariannol. Byddai'r dull hwn yn arwain at weithwyr hapusach, iachach a mwy cynhyrchio, yn ogystal â staff yn teimlo ei bod yn cael ei gwerthfawrogi ac yn eich gweld fel cyflogwr cyfrifol. Mae darparu cymorth llesiant ariannol yn dda i fusnes. Gwella denu a chadw talent. Busnes mwy cynaliadwy a chymdeithasol gyfrifol. Buddion economaidd i'ch ardal leol.